procesyjnego, gdzie się wynurzy krzyż drewniany, gdyby ktoś chciał mieć taki udział w niesieniu tego krzyża, włożyć na nim wszystkie swoje radości, cierpienia, bóle. To oczywiście można podchodzić i zmieniać się przy niesieniu tego krzyża. Wobec krzyżowej dziś w pełny sposób towarzyszą osoby konsekrowane, bracia, rodzenie, siostry zakonne, wdowy konsekrowane, dziewice konsekrowane. I przedstawiciele tych zgromadzeń wspólnot będą czytali, rozważali stosowne stacje drogi krzyżowej. Ja chciałbym jednych dzisiaj zgromadzonych tutaj zaprosić też do serdecznej modlitwy za osoby konsekrowane bardziej między o modlitwę o naszą świętość, o naszą dobrą posługę. Ale dziś także chciałbym dolecić osoby konsekrowane z terenu Ukrainy. My Franciszkanie patrzymy na swoich współbraci, których znamy z imienia, z nazwiska i których znamy bardzo dobrze, jak występują na portalach telewizyjnych, internetowych, jak opowiadają o wojnie z Kijowa, z innych miejsc. Szalenie to przejmujące, bo to nasi bracia. Myślę, że są to osoby, które mają też tam swoich bliskich. Ale polecam serdecznej modlitwie tu na Kalwarii, kiedy patrzymy na krzyż, który podejmuje Jezus. Zapraszam do serdecznej modlitwy za te osoby, za te wspólnoty, za zgromadzenia. I modlę Pan wspiera tych, którzy dziś wspierają innych, pomagają dźwigać odrobinę krzyża. Droga z krzyżem, droga krzyżowa z osobami konsekrowanymi. Pozwólcie, że pojawią się także elementy, które dotyczą życia konsekrowanego w czasie rozważań. Zatem krzyżem myśl i wolę, łuk pragnienia i nadzieję, przybyte broni i te przede mną. Drogą Twoim, Panie, śladem krwawym, wzroszonym, ostrożnie i cicho idę jak uczniowie Jana, co słyszeli przed chwilą, oto baranek Boży, i odważyli się iść. A Tyś się, Chryste, odwrócił i ujrzałeś tych, którzy idą za Tobą i pytasz, czego szukacie? Stoję i patrzę Ci w oczy. Podane szuka odpowiedzi na tej drodze z cierpienia i umęczenia, z drwiny i szyderstwa. Znajduję tu nienawiść gotową do zabijania tego, co najświętsze i bladość wycieńczenia, co słania się z bólu. Nie umiem zaradzić wielkiej historii, lecz biorę w ręce tę małą i bratam ją z krzyżem. Idę razem z Tobą w trudnym braterstwie wspólnych spraw, dla których razem żyjemy. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Chwalimy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Rzekł do nich Piłat: cóż więc mam uczynić z Jezusem? Któż z Tobą, czyli człowiek dumny i drapieżny, zamknięty w kręgu swych ważnych spraw? Co z Tobą robi nasycony ja?